Becky Dove Dove. I got my first real six string. Bought at the farm and dime. Played it till my fingers bled. Was the summer of '69. Me and some guys from school had a band and we tried real hard. Till we quit, till we got married. Should've known we'd never get far. Oh, when I look back now, the summer seemed to last forever. And if I had a choice, yeah, I would wanna be there. Those were Maar Danny en samen komt natuurlijk even gespeeld. Oh, oké. Weer ook niet gepost op die groep, ze antwoorden op die groep, op die vluchtmens. Die dansen opwaarden op die vluchtmensgroep gezet. Blijf maar net aan. Die weet je recht. Waar is die bal? Iemand op die kamer doen kan sien nie. Almal die op die baan, kom asseblief van so af. Ja, ons slegs verjaardag en afdrachters is. So die kom ons af. En africhters en noodhulp mag voor op die baan staan. Van die ander mense asseblief ons van die baan af. Ja. Hij heeft er niks getakeld. Ik wil hem zien. Wie staat Hij er? is vijf. Goed. Hoe is dat? En als het een man met een muts wil komen, Bobby, Bobby.
Toen je in is hulle daar. Ja, Ja, Henk. Oké, Henk. Henk weet die bal. Je kan allemaal zien van hier. Vind je die bal? Henk heeft de bal gehaald en toen is het gewoon warrende. Nou, daar is de bal. Oh, pizza daar. Pizza daar. dit was gewoon brand, dus dan ik Hey, toch, Ivan. Voorplaats. Kom. Die kinders wat basis loop naar afgang asseblief. Die kinders wat in instrooi gaan met die bal asseblief. Die twee CNC achter die reserves. Die klop van die instrooi naar deel die gras gaan ons kabeleren asseblief. Aquatarius. Kami niya ng white goal ng 6 field. Ja, niet
Sê maar. Hoekom het hulle weer terug op hierdie kant? Ek weet nie. Ek het nie eens die game nie. Jy het nie die game. Hoekom het hulle vir hulle 7 gegee en vir ons 5? Want hulle het oorgeskop, ons nie. Supportie. Meer bananas. Jy moet net dit af. Ek sê baie mense op die veld wat nie hoor nie, kan jy asseblief my af? Ons het programme vir die samewerking. Omdat ons in die veld was, het ek van so die veld te doen. Reserves, afrakters nodig, is al wat op die veld mag wees. Daar mense in die middel, gaan my af van die veld, asseblief.
Ja. En dan moet je weer schrijven. Dat is fight-free-bal. Sila, what's that? Cellfoon wat in die badkamer opgetel is by my en 'n bril. As iemand die cellfoon en die bril verloor het, cellfoon is net in die badkamer opgetel, bril is hulle ruk gelede opgetel. So kry jy by my. Beserings van hierdie. Dis is onze relatie. Ja, dit is ons laatste. Ja, wel. I see the bow. Maar, dat is ons altijd niet. Nog niet.
Just stick with us. Dan jy vir daai kant kan los van daai. Ek verwag hom aan hierdie kant. Ek loop aan. Kom hier! Show die weer. Kijk je voor het zon. Ya mati. Hang on.
Ik heb gegeven dat zij het Goed.
CD kan sepenuhnya dengan sekali kamera.
Zij zal er ook bij Is dit nog een bestering? Nee man. Dit is wel een tackle niet. Het is een aan mijn voet. Zijn er hier zo? Een kerm hier, dan betekent niks kerm. Nee, ik zie hem als hulle kerm meer dan wat ek kerm. As iemand die kern speel. Nee, Nee, wat is er aan dat? Nou is er dan die hand. dat is goed. Maar je bent nou één. Staan vast in je af. De banden los. Behalve bij elf. Zijn organized. Oh ja, ze hebben het wel geklikt. Ja, ja. Sy vra daar en dan luister hulle aan die kant. Sy sê vir hulle.
Che c'è lei che ti credo? Ti devo fare il cazzo. Vai, dai, se va a stile bene, solo vai, benissimo. Quella anche se non è
Hoe klein maakt dit dan? Ze hebben een beetje aan het iets is zeer van Nu la je weer. Well, hello neighbor. Who is it? Who is it? Yeah. Hey. Nie może takim. Ja no chodzi.
Ben de